makaihsak Sia Sangpi, tungai zongin a worship team te, usher te Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni thunget hong makai ding Upa Pa Khai zong dam lo ahih man ka zangah maw taw, Topa Pasian in ah hong khoihsak in ah hong lawnsak in damna hong piaksak ta hen. Khai le guai ei a tung masa teng, tu zingsang pen i pute hong lang pian in ah munmun ah maw taw, ka zak dan ahih leh Panendahte bang mawtaw hawlpa hong nawk phei ngam nai lo dan hi leh kilawm in maw taw. Bangbang ahi zongin ah, tu zingsang in ah ei a tung masa teng in ah Bible study hun pai ni in ah. Tuni Bible study i lungngaih khop ding, Pasian kammal i lungngaih khop, i sin khop ding, Johan a lian 21, a neu 1 pan 14na maw. John a lian 21, a neu 1 pan 14 tan. I vekpi in ah Pasian kammal simkhawm ziahziah ding in ah kizawn nuam hang ei. I awsinna zong hi pan cei maw taw. Ok. In ah, i muh kim a leh simkhawm ziahziah ni ei leh, Johan a lian 21, a neu 1 pan 14, a thulu pan sim ni ei, khat, nih, thum. Nungzui sagihte tungah Jesu kilang. Tua khit ciangin a nungzuite omna Tiberias tui ligei-ah Jesu kilang leuleu a, a thupian zia hih bang ahi hi. Simon Peter unau pengminno a nei Thomas, Galilee gam Kana khuami Nathanael, Zebedee tapate le a nungzui dang nihte mun khatah a omkhawm uh hi. Simon Peter in a lawmte kiangah, "Kei ngasa bengin kuan ning," ci-in a gen leh, a lawmte in, "Ko zong hong kuan nung," ci uh ahih manin, amaute kuankhia-in gunkuang tungah a tuang uh hi. Ahi zongin tua zanin ngasa khat zong man lo uh hi. Zingsang khua a vak ciangin tui gei-ah Jesu ding a, ahi zongin a nungzuite in amah ahih lam thei lo uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Tangvalte aw, ngasa na man uh hiam?" ci-in a dot leh, amaute in, "Bangmah ka man kei uh hi," ci-in a dawng uh hi. Tua ciangin amah in, "Na gunkuang taklam pang uhah na ngen uh pai le uh cin na man ding uh hi," a ci hi. Amaute in zong a ngen uh pai uh a, ngasa tam awk lua ahih manin a ngen uh a kai zo kei uh hi. Tua ciangin Jesu in a it nungzuipa in Peter kiangah, "Topa hi," a ci hi. Simon Peter in Topa ahihna thu a zak ciangin a ngabetna uhah a puante uh suahkhia uh ahih manin a puan silh buatbuatin tui sungah a lengkhia hi. Nungzui dangte ahih leh gunkuang mahah tuangin a ngen uh tawh ngasa a dimtakin a hong kai uh hi. Tua lai mun le a tui gei pen pi 300 bang bek kigamla hi. Tui gei a tun uh ciangin mei-am tungah ngasa le anlum a ki-em a mu uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Tua na ngasa matte uh pawlkhat hong paipih un," ci-in a gen ciangin Simon Peter zong gunkuang tungah va kahin ngasa a dimin a om ngen va kai a, ngasa a vekpi-in 153 pha-in tam mahmah napi-in a ngen uh themkhat zong kikek lo hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Hong pai un, zing an ne ni," a ci hi. Amah pen Topa ahih lamtak thei uh ahih manin, "Nang kua na hi hiam?" ci-in a nungzuite khat beek in dong ngam lo hi. Jesu hong pai-in anlum la-in amaute tungah pia a, tua mah bangin ngasa zong a pia hi. Hih pen sihna panin Jesu a thawhkiksak khit zawh nungzuite tungah a kilah a thumveina hi ta hi. Amen. Na sim Pasian kammal tuni Topa'n nang hong hopihna kammal hi ta hen. I Bible study dingin ah ka na et tak ciangin ah Pasian kammal pen sim semsem, lungngai semsem, za semsem, tamzak semsem, khum semsem, lim semsem, thuk semsem ahihna keimah mah a dingin ah tha tampi tak ka ngah a, tu tunga i Bible study tungtawnin ka lungdam cihtakin dam hi. Tunin kei sungah hong sem Kha Siangtho in nang sungah zong tu zingsang a thakin ah hong sem ngiat ta hen. Pasian kammal pen simsuk bek hi lo in ah, lungngai pha, ngai, za kik, ei sim bek hi lo, mi gen zong za, sermon pan ngai, za, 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 za semsem, sim semsem, lungngai semsem, a thusuak kidiah semsem, khum semsem, thuk semsem, lim semsem ahihna, Topan kei hong phawksak ahih manin ah, manpha mahmah ahihna zong phawk citan ka phawk hi. Pasian kammal a thuktakin na lut ding nak leh zetna hong tung pelmawh ding hi. Topa Kha Siangtho a thakin hong hopih ngiat ta hen. Topa kammal sungah thuk lutin na nuntakna kha sungah kip semsem ding. Mite thapiak hi nawn lo. Na muh a cianite tawh kingai nawn loin, na sim Pasian kammal nang ngiat na nuntakna hong khel hong kipsak ding tak ciangin ah, na kim na pam na ziat na vei, na nuntakna mahmah zetna hong tung ding hi. Tu dongin ka gilna lai-in ah ken bang na tuah ziau kiam cih leh, Pasian kammal thupi mahmah hi ci-in ka la ziau hi. Halleluiah. Leitungin bangbang gen zongin, zingsang ka thawh a kipan ka gilna tu dong dam thei nai lo. Hih Pasian kammal pen thupi mahmah hi cih pen ka kam tawh ken uankhan ngiat. Tu zingsangin Topa kammal a manphat mahmahna, Topa in nang a dingin a thakin ah hong hopihna kammal hi ta hen. Tampi a na hih man kong nawh gen a leh, a mat dan na siam un la maw taw. Hi-in ah, hih Lai Siangtho pen a minthang mahmah zong sermon a kizangzang i muhmuh hi-in ah, a tawpna penpen 14na i sim tak ciangin ah, Jesu a thawhkik khit zawh thumvei a kilahna ci-in ah a background gen pah lian hi. Tuni-in ah a nungzuite delh kikin a kilak zel Topa na tungah hong kipulak zel ta hen. Pongman service, pongman hih lai munah a tu cih dan hi loin, amaute zong a tun ngeina mun uh, Jesu in ngabetna pan a sapkhiatna mun tektek uh ah, Jesu a sih khit tak ciang tua mun tektek va tung kik uh a, tua mun tektek mah Jesu in va delh kik hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ei thu a gengen hi mawk, ahi lam khawng Topa in hong laklak hi. I Lai Siangtho khawng simsim leng pen ei tangthu teng khawng, Peter-te khawng zanga Topa in a na sutsut na hi. I mailam ding khawng prophet a na piuhpiuh ahi lam Topa in hong telsak in ah ka angtang mahmah hi. Tu zingsangin a kibang lo Pasian kammal a thupit mahmahna, pawlpi mi nih a neu pen a lian pen tua ahi zongin lai sung pan hong kikhawm a na en kha khat le nihte tungah Topa Kha Siangtho a thakin hong hopihna hi ngiat ta hen. Khai leh verse khatna ah khat, nih, thum, li ka koih a, a tom a pe thei pen hong gen ding ka hih manin ah, nambat khatna bang mu hiam cih leh, tua nung ciangin cih mu hi hang. Tua nung ciangin cih tawh kipan, tua nung ciang cih pen bang a gen nopna hiam cih leh, Jesu thawhkikna a gen nuam hi. Paisuk mah ni, nambat nihna bang mu hiam cih leh, Tiberias mu hi hang. Hih Tiberias i cih pen Galilee zong a kici, a min a kibang hi. Galilee cih cih leh Tiberias pen a kibang hi a, hih in bang hong kilangsak hiam cih leh, Israel mite pen Rome kumpite in zawhthawh thu tawh uk ci pai tak cianga, Roma Empire pa min kipuasak in ah, Tiberias ci-in ah Galilee pen amau tua a na puaksak uh, Galilee tawh a kibang hi cih tua zong a background tawmcik kigen nuam hang. Roman ten a huzap zo mahmah tua hun laitakin ah, tu sung khat veivei man tak ciang YouTube document te ka en zel a, Jesu hut lai-a leitung cih khawng nak se uan sa huai mahmah. Jesu hut lai liantan Sente bangtan tung khin, Spain-te bangtan tung khin, maw taw, hiah Ecuador-te khawng a kipanin ah America khawng bangtan cih khawng document a kaikhawmte in hun tampi tak bei in ah, YouTuber-te in ah hong bawlkhia in ah, en nai lang sung khawng ngai kik ziau in ah manpha ka sa mahmah hi. Kei bang zaknop sa mahmah hangin ah amau limci takah hong kankhop, hong kaikhopsak pen en i sin ziau ahih tak cianga, in ah Jesu hut lai in ah, political situation hi leh zong, maw taw, nainganzi hi leh, amaute zong suakta peuhmah lo hi. Rome-te khut sung om in ah, a tuilipi nangawn uh, ei khamtung mah leh i rihlipi nangawn, maw taw, a ukte min puasak a kiphuak hi ta zen mawk hi. Huzap mahmah cih a kilatna khat zong ahi hi. I gen nop in a thu-um mite zong, nainganzite a kipan i kim i pam ki-uknate in ah hong nengcip thei lua ahihna, ahi zongin ah tuate sungah a thupi penpen in ah i biak Pasian ei Topa tawh i kizopna a kitat loh ding thupi a, ei khel theih lohte, ei hih theih lohte lakah i satsuh luat leh i believe luat khak leh buaikhawn maimai i hun mawk bei cih maw taw, tua zong a kigen nuam pak hi hang. In ah hih lai munah Jesu in nungzui pawlkhat a sapna mun ahi ve hi teng pen. ministry sem dingin ka nung, a nungzui ding a sapna hi in ah, tua khit tak ciang na a sep tak ciangin ah zong hih Galilee kim, Tiberia kim pen a kim kotkotna uh, mittawte vaksak, khelbaite damsakin Pasian na a sepna mun uh hi. Tua khit tak ciang Tiberia tui li gei in hong etsak nop pen nungzuite a nuntakna lui uh, Jesu tawh a kimuh ma uh a nuntakna lui mun uh ah tung kik hi cih zong hong ensak nuam hi ci-in ah Lai Siangtho siamten na kan hi. Ei zong khat veivei i nuntakna lui, Jesu tawh i kimuh ma a i nuntakna lui hong na kitung thei cih khawng zong mah tawh a om thei. Tua khit ciang nambat thumna, Jesu kilak ci hi. Tua nung tak ciang Tiberia kiang tuili ah Jesu amaute kiang kilak ci-in ah, a gen bangin a thokik takpi ahihna a lahna hi ci Jesu in ah maw taw. Kei pen thokik takpi ding ing ci-in ah a genna pen amah mah ngiat a pumpi tawh a nungzuite kiangah a kilahna hi. Taksa pumpi bek a kilak hi loin ci, kha thu ah zong a thuhilhnate zomto a, a sep ding uh mission a dingin a kiginkholhsakna in ah Jesu kilak ci. Halleluiah. Ompihna i cih, Topa hong kipulak, hong khoih hong lawng i cih pen Topa in i nopsak pak, i feel pak nadingah hong khoih hong lawng bek hi loin ah, ministry a dingin hong sawl nasep i sep zawh nading amah pen hong kipulak zelzel hi zaw hi. Halleluiah. Na mang hong kipulak zel hen la, Pasian kammal na sim ciang tua Jesu hong kipulak zel ta hen. Bang ding? Ministry a dingah a tabeihdawte, nungzuite pen a hiamsak nading, ahih kei leh a thasak nading amah pen a kipulak zelzel hi ci. Tua khit tak ciangin ah nungzuite a om ngei zelna mun mah ah va kilak tektek maw. Tua in ah, den a i gensa mah bangin ah, nisim pongman i nuntakna, i schedule-te sung mahmah Topa a mu dingin ah a kihongsa in a lamensa in i om ding hong hilh hi ci. A hang in ah amau nisim a nga bengah a pai ngeina uh a va om ahi ve. Nisim a a sep uh, nisim a i vaikuanna, i vaiciahna, i ansai sepnate ah i Topa Jesu pen nisim pongman schedule-te ah amah hong kilak nuam. Amah tawh kimu dinga i kihongsa in i om den ding cih pen tuni in ah i kithapiak nopna hi. Topa Kha Siangtho mimal khat sim hong hopih ta hen. Pongman hi lel ci ken, na kuang sawpna munah, na uaita sepna munah i Topa hong kipulak nuam. Bang hiam, nga bengte zong a nga bet ngeina mun mah uh ah, nisim pongman a sepna mun tektek uh ah Topa kilang. I gen nop in ah, hih biakpiak khopnate, thu um mite kikaihkhopna thupisak lo ding cih hi lo in ah, ei lam panin ah pongman a ka nasepna, nupite ka inn phiatna, ka anhuan buk nangawn ah ka Pasian pen hong kilak nuam Pasian hi cih a kihonsa i om ding tuni in ah tha kipia nuam hi hang. Topa'n mimal khat sim a thakin hopih ta hen. Nambat lina, amah tawh kimuhna in i nuntakna kikhelna, kha lamah kikhelna, picinna lamah hong tunpih den ding hi ci. Tua hi tak ciangah Jesu pen a nungzuite kiang a kilakna maw taw. Tua verse khatna, verse nihna ah, nambat khat, nih, thum, li, nga, guk in hong khen a tom penpen gen suk ning ei. Verse nihna, Simon Peter thu mu hi hang. Amah pen Jesu a nial vanvan pa, mate. Jesu a nial vanvan pa, Mate a lian 4 neu 19-na, nang pen nga mat bangin mi man ding kong bawl ding ci-in ah Jesu a sap pa mah hi. Nga man ding a na pai kik mawk e maw. Hi in ah, tua tak ciangin ah thu um masate i makaipi khat ahihna zong Sawltak Lai Siangtho sungah Peter pen mu ngiat hi hang. Nihna kua mu leuleu hiam cih leh Didymus a kici Thomas. Didymus i a khiatna bel a peng cihna hi in ah, Thomas leuleu pen kua bang hiam cih leh Johan a lian 20, a neu 24, 29-na sungah Jesu a um lah pa. A upna thakhat thu a up ding hamsa sa mahmah in ah Jesu a um lah pa cih kimu thei hi maw. Ahi a, a up vanglak takteh ci, ka Topa le ka Pasian ci-in ah thakhat thu a uankhan pah lian a man. Halleluiah. Jesu mai tektek ah hih ka Topa le ka Pasian ci-in kua bang kilangsak hiam cih leh, bang hihna pulak hiam cih leh, Jesu i hihna taktak, divinity a kici, Pasian zong za a za Pasian ahihna pen a pulakna hi ci ngiat mawk ahi ve. Tuni in Jesu pen kamsang khat bek hi lo a, singlamteh tawh hong gumpa bek hi lo a, amah pen Pasian Tapa neihsun, Pasian Tapa hi. Halleluiah. Tothumte lakah second person of the Trinity cih mate, a nihna Pa, Tapa Pasian hi mawk hi. Hih pen Thomas in na uankhan lian hi. Tua khit tak ciangin ah hih Lai Siangtho munah Thomas tungtawn a i sin ding bel uplahna pan a up taktak a kikhelna thu um mite in i tuah theih zel thu i sinkhiat ding thupi hi. Khat veivei Topa kimuang lah thei, ki-um lah thei. Ai a amah mah hong kipulak a, hong ompihna, hong lahna, ei Topa nong ompihna ngai lo i cih pen bang ding zong hiam cih leh, Topa hihna taktak i nuntakna i letkip nang, i tel sinsen nadinga Topa hong kipulak zelzel hi. Worship te sungah, Lai Siangtho simnate sungah Topa hong kipulak zel ta hen. Khitui tak datdat khawngah Topa i biak cih mawk pen nungta takpi hi, leipi vanpi bawl hi cih i theih loh, i paukhiat theih loh i sungah Topa hong kipulak hi mawk ahi ve, Thomas bangin. Tua dingin ah Topa in mimal khat sim hong lawng zelzel ta hen. Inah a thumna, Kana khua mi Nathanael cih mu hang a, hih lai munah Nathanael i cih bel Bartholomew ci-in zong kilo hi maw. Tua hi tak ciang a tomcik a i genna hi. Bartholomew le Nathanael pen a mi a kibang. Tua khit tak ciang Jesu in na lamna bawl masakna pen Kana khua ahihna Johan a lian 1 a neu 46na mu thei hang a, Nazareth khua pan na hoih khat hong piang thei ding ahi hiam ci-in a um zo lo pa mah ahi ve, hih pa zong Bartholomew maw. A hang in ah Andrew in ah, ken Topa mu ing, hong pai in nang zong a cih leh, ei, Nazareth pan na hoih hong piang peuhmah kei inteh ci ahi ve. A hiang a va pai leh, ei, Jesu tawh a kimuh tak ciang a maw taw, in ah a Lai Siangtho Johan sung na sim lecin uh thupi mahmah, Jesu in nang cik a hong thei na hia Topa ci ahi ve. Lawmpan tel siset mawk ahih ciang a, aw, theikung nuai-ah na om pekin ken mu khin ing ci. Halleluiah. I tel ma thamtham in ei koi tengah vak, bang nuai tengah pai, bang sai tengah pai, bang teng dawn khin cih pen i Topan tel cih takah hong tel. Hih lai munah zong Nathanael tel cih takah tel. Ka Pasian kei hih zah tang tel maw ci a theih tak ciang aman zong Jesu pen uankhan pah lian. Halleluiah. Inah nungah zong Frederick in hih lai munah hong gen mate, ei tel sang Topan hong tel zawkna. Hih lai munah zong Nathanael tung panah i sin theih ding tua tom kim cing inah, lina Zebedee tate nih ci-inah mu hang a, Zebedee tate nih pen James le John hi inah, ngabengte mah hi. Jesu tawh a kinai mahmah nungzuite hi. Bang hiam cih leh mual tungah Jesu a kahpih lai inah, mel kilamdanna mual tungah amaute zong na pai kha uh hi maw. Tua ahih man hih lai munah John i cih bel, ei, Lai Siangtho lungdamna at inah, Johan masa, Johan nihna, Johan thumna a at pa hi in, a tawpna Patmos tuikulh ah a kikoih in mangmuhna, Jesu tektek ama tawh na kilak inah mangmuhna a ngatkhia in, sawltakte lakah, nungzuite lakah a kithat lakah pa lo inah a khansih pa hi ci inah, a teksih pa hi ci inah thei hi hang. Tua khit tak ciang inah, James leuleu pen Sawltak a lian 12 a neu 2na, nungzuite lakah amah pen malta masa penpen, Jesu Khazih hanga a si masa penpen ahihna zong mu hi hang. Tua khit tak ciang ngana bang en nuam hi ciam cih leh, a dang nungzui nihte, sorry, hih pen i gen khin ta maw taw. A gen nai lo. A dang nungzui nihte pen a min kigelh lo ci se ahi ve. Ki-at lo, kigelh lo. Hih in bang phawksak nuam hiam cih leh, biakna sung khawngah, ministry khawngah min a kidawk deuh om, a kidawk lo zong om veve. Ahi hang Topa ading a kidawk le a kidawk lo ama nungzui mah hi veve. Halleluiah. Tuni inah i min a kidawk hun om ve, a kidawk lo hun om ve. Ahi zong hih lai mun zong nungzui a dangte nih ci napi in a min uh kigen vet lo. A dangte a min ciatciat uh a, a khua min nangawn uh kigen, a pate min nangawn tawh kigen mah ta leh amaute pen kigen lo. Tuni inah ute naute, Topa nung i zuihna sungah khat veivei hihte mah bang inah i min a kidawk lo hun zong om kha ding a, ahi zong inah Jesu nungzuihna thupi mahmah napi in a min uh kidawk lo khol lo khawng zong na om veve. Nungzui a thupit mahmahna zong hong kilangsak banah Jesu nungzuite pen mi tuam sa tuam, nungsang background tuamtuam kibang lote vive ahihna zong hong kilangsak hi. Halleluiah. ZCA te tawh a kibang ahi ve. I siate mahmah zong Sia David, Zung, Pi Dawta, Sia Dangta, Suanghoih, Kawlpi, Sia Ma Cingnu, Pangsak, Zangkong, Sia Lian Bawi, Darkhai, Malaysia. A vek a kibang lo vive i siate mahmah zong. Cikmah hun a kham tawh a kimu ngei nai lo. Cikmah hun a Kawlgam a kimu ngei nai lo. Ahi hang Jesu nungzui khawm, Topa na sem khawm. Halleluiah. Na kiangah te na gen inla lamdang kei, Topa geelna sawm hi hang na ci aw. Halleluiah. Inn lamah i kitheisa zong om ding, kithei lo zong om ding. Nungzuite zong micin sacin, background tuamtuam vive Topan ama nungzui ding a kaikhawm hi mawk hi. Ute naute, Jesu Khazih sungah singlamteh ah mi lamdang sa lamdang om tuan lo hang a, Jesu Khazih sungah eite pen a kibang kimte hi hang. Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Gukna bang gen nuam hiam cih leh omkhawm uh hi ci. Nungzuite a omkhopna munah Topa kipulak. I thungetkhopna munah Sani nite, Monday zan, ni nih ni zante, i biakpiak khopna, i thunget khopna, worship khopnate ah, i piakkhiat khopnate ah Topa pen kipulak nuam ngiat. Halleluiah. Ko innkuan nasem lel nung e ci lo. Pek khat pek nih a neiten pek khat pia, a neiten pek nga pia, 100 pia, 200 a pia om ding. Piak khop, sep khopna, hih khopna i Topa pen kipulak nuam hi. Tua ahih manin ah nungzuite kipumkhatna zong hih nungzuite lim, thu um masate in zong hih pongti ni mah ong lai-in amaute nisim a innte uah kikaikhawm in, mohte phelkham in a neihsate uh nekhawm dawnkhawm cih Sawltak a lian 2 a neu 42 le 47na om in ah, hih in hong etsak zong pen thu um mite i hong paipai zia ding, a kalsuan zia ding etkholhsakna hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin kikaikhopna munah Jesu pen hong kipulak zel. Topa minthanna ngah ta hen. A min pen Times Square hi in ah, a yang tu laitak pen 12 pan nai 3 dong pen thu um mite kikaikhopna ahih tak ciangah Jesu a kilaknopna mun hi pah lian. Halleluiah. Tua ahih tak ciangah hih lai munah omkhopna a thupitna, pankhopna, biakkhopna, piakkhopna, phatkhopna a thupitna gen nuam hi hang. Khai le teaching point ci-in ah tua pen gen leng sau lo ding ahih manin, i hun pai daudau ding ahih manin ah, a thulu teng hong gen ding in ah, hih lai mun pan i sin ding bang hiam cih leh thu um mite i kipumkhatna. Mate, a kilamdang tampi takte pumkhatna. I kibat lohnate thupi kei. Jesu sungah kibang hi hang. Halleluiah. Tua ahih tak ciang i kibat lohnate kibat sak sawm pelmawh lo ding. I kibat lohna bang kisang ding in ah Jesu sungah kipumkhat ding cih pen thu um mite i sin ding hi. Diversity in the body of Christ hi mawk hi a, Mangpau in. Kilamdang mahmah na piang in ah Jesu sungah pumkhat suak. Halleluiah. Tua khit tak ciangin ah obedience and readiness ci-in ah thumanna, thumanna le kiginkholh nadingin ah Jesu pen eite tawh hong kilak den. Zani zong thungetkhopna gen zel ka hi ve. Ompihna sungah nuamsa cih ciang hi lo. Nang pen na sep ding, na bawl ding, hong sawl ding, a deihna na sep zawh nadinga, na ready nadinga i Topa hong kilak zel hi. Halleluiah. Tua dingin ah Topa in thupha hong pia hen. Tua khit tak ciangin witness and testimony. Jesu ei tawh hong kilak ahih tak ciangah teci i pankhiat kik nadingah amah pen hong kilak hi ngiat. Amen. Ina bangtan i pai man tam thei lo. Ina ing pai dandan. Tuna verse 3na, verse 3na paisuk leuleu le hang, a neu 3na ah Peter mu hanga, Peter in bang ci ei ta, kei ngasa beng dingin kuan ning ci ei ve. A gumpa Topa uh si ta. A makai ding om nawn lo, lamlak ding om nawn lo, nidanga bel i mumu ta le uh vai a kuan ding ta ciah tho. Zui hi ziah. Koi lam pai ding cih pen program a omsa, schedule a kisuaisa. Amau khuak tawh ngaihsut kul lo. Ei, pai, gal a va pai, an na bawl khol, maw taw. Ngasa pum nih le moh pum nga ka khut sungah pia, hih 5000 vak nading, an zong vo, koi a om, maw taw. Sawl ziauziau. Tuni in ah hong kisawl ziauziau hun khawng zong a nop hun pian ahi ve. Pa mun khawng ah inn sungah i om tak ciangah bang ne ding, bang dawn ding, mate, vai tampi tak hong om, maw taw, innkuan sung bek ah zong. I paten tuni nang vai kuan ding, tuni nang bawng zong ding, tuni nang nga beng ding, nang sialdai kah ding hong ci i man ziau pen a nop mahmah hun na hi zawsop. A vaihawm mun ah i pan tak ciangah, maw taw, khat veivei vai na gik. Amau zong a vaihawm ding, zing vaihawm pa pen si hi photphot, thokik napi na a yang, amaute tawh omkhawm den nawn lo, lamlak ding om nawn lo. Tua ahih tak ciangah kei ngen man kik mai ning. I zi tate nek ding mahmah zong om kei, a ci zong hi mai thei. Peter in zong sung le pu nei, maw taw, zi le ta nei. Bang ei an ne loin i gilpi kua nungta zo ding? I lawmpa lah, i makaipa lah, thokik na khin napi in hong kilak kiaukiau zel, a ci zong hi mai thei. A yang Peter in, hih lai munah Peter in kei ngasa bengin kuan ning. Jesu tung pan lamlahna thak ngah kik nawn lo, ngah kik nawn lo hi lo, ngah kik nai lo. Upna a kisin laitak. Thu um mite in kinawk hamtang i hih pen, upna Topa hong sin laitak, Topa pen dai a kip tawh a kibat laitak. Zong hopih nawn lo, zong lawng nawn lo. Biakpiakna luilui taleng, piakkhiatna piapia taleng, kilamdanna a om lo tawh a kibat laitak, amau zong na tuak kha uh hi. A mailam ni uh bangci ding ci a telcian loh laitak uh hi mawk hi. Tuni-in a upna tawh i Topa mah a ngak tinten zo ding a tate Topa in thupha hong pia ta hen. Nang khensatna tawh kalsuan pahpah lo ding, Topa nang cik ciang hong tung ding, hong pai ding ci-in ah Topa muangin a ngak mite a thau dim kik ding Isaiah sungah. Halleluiah. Hih bang hunte pen upna zet hun hi a ci. Jesu sawlpi nasep sem lo dinga khensatna zong hi pah lo kha mai ding. Pai unla mi khempeuh tungah lungdamna thu na tangko un ci. Sem kei ning ei ci-a a lehtai zong hi pah lo kha mai ding. A kikal laka maw taw, a thukho hun zui-a gamtat khiatna hi mai kha thei. kikhop loh pak ziaunate pawl maw taw. Times Square pai ding pai napi in hua lamah va pial phei pakte pawl zong hi mai thei. Topa sawlpina, Topa ding nungta takpi ning ci a ki-apna a nusia bel hi lian sam lo. Ahi na leh, tua zong hi mai thei ci a gen hi hang ei. Tua khit tak ciangin ah bangci pat ding cih a theih ma uh hi. Amaute kisawl khin ta hi hang, bangci pat ding, lungdamna thu gen ding ci bang mawk, ken bangci teci pan ding. Evangelist ding ci a hi hang bang thu gen ding, bangci banga sermon kipan ding cih theih loh laitak, preparation hun a kibawl laitak, piangthak khempeuhte a tuak lo kitawm mahmah kha ding hi. Hih hun i tuah sungin ah i Topa mah a ngak tinten zo ding a tate Topan thupha pia ta hen. Kha Siangtho ngak dingin zong kisawl nai lo ci ahi ve, hih hun laitak ah. Pai unla Jerusalem ah ngak un cih zong kisawl nai lo mawk ahih tak ciangah bangci pai ding, ngak ding maw, khawl ding maw, tu ding maw, ding ding cih a theih vet loh laitak uh. Topan a nusia hi lo hi. Topa a nusia hi lo hi. Lamlahna a ngah kik ma un nisim a kivak nading uh nasep ahi ngabet a man kik zong hi kha ding hi ci ahi ve. Lamlahna om nai lo mawk ahih ciangah maw. Hi na, nihna, ko zong hong kuan nung ci a nungzui dangte in ah. Peter cih leh ko zong hong kuan nung. An ne khawmkhawm, tui dawn khawmkhawm, a sem khawmkhawm, a bawl khawmkhawmte. Nang na kithuahpihpihte in nang kammal ahih kei leh nang tungah mi tampi tak hong kinga ahihna i mangngilh loh nading Topan thupha pia ta hen. Tuni kikhawm dan ni e, vaisah zong hun zong lap nawn khang. Innkuan sung ahi ci nei na i tate hong kibawlbawl om suak lel ni e. Nupate ahi na leh tuni in ah Peter lamah, a leh lamah pai lo a, ei, mite in biakinn zuan ni hong kicih tak ciang kei ka lawp mahmah hi, Late Latpan ci. Halleluiah. Tua ding Topan thupha pia ta hen. Ok. Tua khit tak ciangin ah thumna, amaute kuankhia in gunkuang tuah tuang uh hi. Lina, tua zanin ngasa khat zong man lo hi. Hih in hong phawksak bel Jesu tawh kizom lo, Jesu tungah kinga lo, lawhcinna om lo hi in a hong phawksak hi. Johan a lian 15 a neu 5-na ah, kei tawh nong kizop paisuak kei uh leh bangmah na man kei ding uh hi, na gah kei ding uh hi cih Topa a gengente pen amah Topa a repeat kik. Hi na, khawl vo, minute bangzah nei lai hiam cih leh minute 5 bek hun la lai ni aw. A hangin a tuni a vekpi a sot to kei kai to hi ciang maw. Hi na, tua hang hi ei maw taw. I sin ding, hih bang hun pen kha lamah keuhna, mialna, mabin hun hi a, Topa ompihna lamlahna i kisap hun hi zaw hi. Na lawp ciang bek Topa maipha zong kenla, na feeling hoih ciang bek biakpiakna lu-in diang sausau kenla, lamlah hun na kisap penpen laitak ahih lam na ka kha keu ei. Bangci kei le na cih laitak pen Pasian na kisap penpen laitak hun, Topa hong kipulak ding ompihna na kisap penpen hun ahih lam a mangngilh lo ding Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. A taktak a keu kei leng a taktak a thu um midangte hong kisam pha lo hi zaw hi ve. I sim bangmah, i ngaih bangbangin i nuntakna hong no suaksak semsem lo lai ciang mah taw. I keu mahmah laitak hong pen biakinn zuat mahmah ding hi zaw hi ve. Ang bang kha pen kiku thei e. Nang na lawp lo a lawp mahmah kha ding hi. Amen piakna tawh a suakta thei hi ci ei. Amen a ngaihtakin pia uh. Halleluiah. Amen. Na kiangate lawh thei cih phawkin halleluiah. Amen. Biakinn pen awt ziahziah nading, inn pen aw damtaka pau hiathiat nading mun. Topa Kha Siangtho a thakin hopih ta hen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Aw hut liang ma Pasian sap nading mun pen biakinn hi mawk ahi ve. Nang zing tho baih tang cian a lum laite khawng, thungen bangah aw ngawp lo, khuang khawng tum ngawp lo ding. A i lum hun kibang lo. Topan kha pilsak ta hen. Biakinn a pai lecin na ut zahzah awng thei hi pah lian ahi ve. Phalvak thungen tu zingsa pai teng Topan thupha pia ta hen. Kua teng na awng ziahziah na bang thei khang maw taw. Ai a khekhuan tawh khawng a awng lecin pen hong lem lo ding ahi ve. Awt ziahziah nading mun hi lo. Topan an kha pil ding thupha pia ta hen. Verse 4 tung pan mawk viang e. Minute 5 bek na ngai lai vo leh. Pasian kammal a thupit mahmahna a tel ding Topan thupha pia ta hen. Kong gen man luang ken kei a dingin la kai ciang manpha sa mahmah kai ve. Zolai tawh at ngekngek, at ngekngek. At ngekngek, at ngekngek. I khangkhom ding hi ei. Lai Siangtho tangpi khat hoih tak sa dih bawl in. Na thanem tak ciang Topan hihte mah tawh hong hopih kik ding. Mi tung pan lak sawm kenla, Topa kei hong lak in cin. Halleluiah. Amen. Nang tektek i sim na nuntakna hong khel zo bek ding hi ei. Amen. Lina zingsang khua vak ciangin ci. Zingsang khuavak etsakna zan in Nu Cing Bawi pau zong na kawm ing. Thupha hawm dingte in zingsang khuavak cianga khawm ci mate. I pu i pate nangawn in. Hih lamah pai lai mai nei lawmte buai kei, zingsang tungtungin hang lualua kei mawk uh inah. Thupha tawh kilawm kei ci ding inah. Inn kongkhak dangte va pai ziau ding hi ci ai ve maw. Zingsang simin Topa'n a itna thak tawh hong dawntuah nuam den hi. Kala lian 3 a neu 21, 24, 23. A bei thei lo Topa hong itna in hong hehpihna kizom paisuak hi a, zing nisuak bangin thaksuak tawntung a, ni a hong suah pelmawh mah tawh kibang. Halleluiah. Tu zingsang Topa hong itna pen zani a tawh kibang lo. A thak. Halleluiah. Amen. A thak hong pia nuam den aman. Ei a bel lui pahpah, keu pahpah, bei pahpah. Maw taw, thangah lawp luai ngei ci, khuk ei van a leng ding bangin a den mah cianga koi lamte a tung i lawpna kithei lo pahpah. Nanga tua kinga kei inla, a tul ngei lo a thaksuak den Jesu itna tua kinga in. Halleluiah. No suak den ding hi teh. Zingsang khuavak. Tua khit tak ciangin a tui gei-ah Jesu ding. Zingsang khuavak laitakin Jesu in tui gei-ah lawhsamte na ngak hi. Lawhsapna zan pen lawhcinna zingpha tawh Topa'n laihsak hi. Halleluiah. Lawhsapna zan pen lawhcinna zingpha tawh laihsak. Zan hun sung kahna om kha mah dinga Late Lai Siangtho sungah zingsang khuavak tawh bang ci ei ta, nuamna hong tung ding hi. Halleluiah. Khut beng khawm ziahziah ni ei guai. I Topa pen a nungzuite kiangah a lehtah hi lele, a nung kik hi e, a puk hi e, zu dawn kik, khaini muam kik hi e ci lo inah, amau mun tantan mah va delh kik a, zingsang tungin thupha etsakna hi, mapanna etsakna hi, lawhcinna etsakna hi, new beginning, kipat thakna etsakna hi. Halleluiah. Zani a Malaysia hong tung banginah tu zingsangah a kiphawk thei dingin a kingaihsun thei a lawp mahmahna Topa'n guan ngiat ta hen. Nang pen zani a Malaysia hong tung pan, biakpiakna zong a lui ngei nai lo, tun a lui pan. Tua bangin Topa hong lawpsak zen leh kuan hong khaktan zo mawk ding. Tua bangin Topa nang semsak zen mawk leh, tua bangin Topa hong semsak leh i sumkhol ding khong i lawp lo ding hi mawk hi ve. Kum 10 kiom ta, bangmah pek khat zong kinei lo cici kenla, zani Malaysia tung cil, zing ciang nasep a kipan ding bang kingaihsun lecin lawp cita lawp lel ding hi teh. Hih pen Topa thu sungah om hi. Halleluiah. Khuavak tungin tui gei-ah i Topa Jesu ding hi. Tua khit tak ciang nungzuite amah ahih lam thei lo. Khat veivei Topa hong kipulaklak napi in, Topa lam hong laklak napi in, Topa ahih lam thei lo. I hat man, i pil man, i siam man khong zong kisa mai thei khat veivei. ZCA pawlpite i tan i tunna Topa hang bek ahihna, hehpihna hang bek ahihna a phawk zel in, kei a kipan i vekpi in Topa in thupha pia ta hen. I nuntakna innkuan bangkua ah hih tan ciang i tunna, Topa in hong delh kik, hong zong kik zelna zong a taktak a i hoih luat man hi loin, hong itna pen a thak den ahih mana hong delh zel ahihna hi. Topa in mimal sim thupha pia ta hen. Verse 5-na, Jesu in amaute sam otsan, hei, ci-a otsan ahi ve. Halleluiah. Na nasep tawh a buai mahmah, Jesu tawh a phawk nawn lo, biakinn tawh a phawk nawn lote, tu laizang a buai mahmah, a lawhsamte a otsan hi ei. Hei, ka tate, Manglai Siangtho sung mah children, my children ci ahi ve. Ei a bel tangvalte ci ahi ve maw. Tuzan ngasa na man uh hia a cih leh man kei ung ci. A kipulak ngam ding Topa in thupha pia ta hen. Ngasa i sakna pen nong nga mat ban mi mat mi mante kong suaksak ding ci hi. Tenbaw pen bang i sakna hiam cih leh pawlpi i sakna hi a. Hei, ute naute, ngasa pen khamangthangte i sakna hi. Tuipi pen leitung nuntakna tuipi i sakna hi a. Tua tuipi tungah ZCA pawlpi, i pawlpite a lam diai diai hi a. Tua tenbaw sungah ngen tawh ngasa khuh a kaihkhop nasep pen nang le kei i sep a thupi penpen. Nga mat bangin mi a mante Topa in kong suaksak ding ci hi. Halleluiah. A tomin gensuk ziau nin, na nga matte uh hon khat hong pia sin vua ci ahi ve. Tam cita tam lai ang i hun bei ahih manin, ute naute, i nga matte Topa kiang i lah ding. Sia khut guak ma suan ding maw ci-in ah la sa hi hang. Ngasa i sakna in thu-um mite zong hi a, tua tuipi sungah a om lai ngasate pen khamangthangte sakna hi a, ngen tawh kikhuh a kiman in ah gunkuang sungah Peter zong Topa hi ci a theih lian leh ngen kai a, a awksa om ngasate kai a, koi ah khol hiam cih leh gunkuang sungah khol hi. Tuni-in a piangthaksate biakpiakna, pawlpi sungah kikaikhawm hang a, ngasa bangzah pha hi ta guai? 153. Laisiangtho siamte in ngasa nam pen nam za le nam 50 le nam thum bang om ahih takteh, hih pen a gennopna in ah lungdamna thu pen minam khempeuhte a ding hi ci. Halleluiah. Pawlpi pen mi beh khat, phung khat, minam khat a hi lo a, Jesu in hih suangpi tawh ka pawlpi ka lam ding ci a, ama pawlpi hi. Halleluiah. Tua lai munah mi khempeuh kaikhawm ding a Topan, minam pau nam khempeuh, background kibang lo khempeuh kaikhawm a, tua lai munah Topa pawlpi sungah a kaikhawm ding pen eite nasep hi a, ngamat bangin mi mante kong suaksak ding hi ci hi. Thu-um masate a kiciaptehna uh ngasa lim khawng tawh na kiciamteh pah lian hi. Tua ahih manin ah tua khit tak ciang khomun le lenggah cih khawng tampi tak om lai hi Lai Siangtho sungah. Mihing 5000 vakin zong ngasa pum nih le moh pum nga cihte a kipan. Tua hi lai mahmah zong mohte balkhamin a ngasa mat, amau mat hi lo in ah Topan emsan na koihsak in ah a nona vaknate khawng zong mu hi hang. Tampi tak i sin ding om lai manin ah home cell ah na kikum un la, tampi tak om ding. Hih pen i theihtheihsa hi napi in, i theihtheihsate sung mah Topan thuthuk tampi tak hong koihsak hi. Halleluiah. Kei bang zaknop sa lua ka hih ciang zingsang lam nai 3 dong hak hi mawk ka hi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Tunin Pasian kammal i gen pheipak a thupha sang zong, Pasian kammal sunga om thusimte, Topa a lunggulh den, tuate nuam a sa semsem, a lamdang nate ka muh theih nading bang ci ei ta, na thu sungah Topa kei hong kha in. Late nambat 119 sungah om hi. A lamdang nate na muh nop leh Topa thu sungah kidiahdiah in. Halleluiah. Sun le zanin lungngaingai in ngaihsunsun in. Na bil a na zak a tamzaw pen Pasian kammal hi ta hen. Halleluiah. Ken Pasian mite thugen ka sim zawh loh tak ciang Pasian mite thugen mah ngaingai lel ka hi ve. Ia, tawntawn sak mai. Nuamsa lua. Topa thu in nang na nuntakna, na si na sa, na guh na tang hong zen hen la. A taktak ah hih Lai Siangtho sung pen lawhcinna lianpi, a dimlet, a ngen uh kikek dektak ci hi. Kikek lo. Kikek lo. Halleluiah. Na thuphate hong tam semsem ding a, Topa vangliatna kilang semsem ding a, nang pen na thupha khoh cih taka khawng na kisia vet kei ding hi. Halleluiah. Topan pawlpi mite hong puak semsem ding a, kisia vet lo in Topa nasepna tangzai semsem ding hi. Halleluiah. Hih te a gen nuam, i vekpi in khut beng khawm ziahziah in ah, worship team te a zan in Kha Siangtho muak khawm ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Jesu nungzuite hopih in ah, tangvalte ngasa na man uh hiam ci. Amen. Tunin nang le kei zong Topa hong hopih in ah ngiat ta hen. Tunin i lem kei zongin, i lem zongin ah a lian Pasian phat khawm hi. Halleluiah. Amen. I vekpi in dingto khawm ni, a lian Pasian phat khawm ding. Amen. A lian Pasian kong cih tak ciang phat, phat, phat ding ci khawm ziahziah ni ei maw. Khat, nih, thum. A lian Pasian. A vei lai, a lian Pasian. A vei lai, a lian Pasian. Phat khawm ziahziah ni ei le. A kipat cil a om khin pa, na khempeuh piangsak pa, hun khempeuh nei pa, ukna sa Pasian phat khawm lai ding hi hang. Amen. Topa sepsate ngaihsun khawm lai ding. Amen. Amen. Nang lam ka et to leh vantungpi ka mu a, mualdawn le lungkaite van mong mahmah nong itnate, hong phuaknate ngaihsun khawm lai ni. Amen. I thutak ngaihsun ciang Topa bangzah na lian. Hih leitung bangmah lo tungah na taisak hi. Sunin ni zanin kha aksite tangsak hi. Amaute a hong zui-in kihei diangdiang uh a, hih thutak ngaihsun kong ei Topa. Topa, nang lian lua ci. Nang lian lua ci ei Topa. Nang na lian hi Topa. Nang na lian hi, nang na lian hi. Topa, nang lian lua ci. Topa lian pen Pasian in Topa ko neu pente nong phawk hi Topa. A lian pen Pasian in a neu pente nong phawk hi Topa. A vanglian Pasian a thanem pente nong phawk hi Topa. Topa, nangmah in nungzuite kiang na gen mah bangin ngasa na man uh hiam na ci Topa. Tuni na tate zong hopih in Topa. Na sempih uh hiam? Na dam uh hiam? Na lem uh hiam? Topa na hopih ngiat ta hen. Halleluiah, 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 halleluiah. Nang na lian semsem ding, kei ka neu semsem ding. Jesu lian semsem ding, kei ka neu semsem ding. Nang na lian semsem, amen. Nang na lian semsem ding, kei ka neu semsem ding. Jesu lian semsem ding. Amen. Kei ka neu semsem. Nang na lian semsem, amen. Nang na lian semsem ding. I Topa liatna ngaihsun khawm lai ni hiam? I nuntakna ei lei kitel lo bangmah hi lo lua hi hang. Neu cih taka neu. Kumpi David in lungno a bang lel a cih bangin, ei kumpi zong hi lo in ah, ulian zong hi lo in ah, bangmah hi lote lungno cih khat ah tangtel nangawn i hi kei hi. Ahi zong Topa nong phawk hi. Amen, amen. Amen. Nang na lian semsem, ko ken ka neu semsem lui Topa. Nangmah liansak ung ei. Nangmah liansak ung ei Topa. neu semsem ni. Nang na lian semsem ding. Kei ka neu semsem ding. Jesu lian semsem ding. Topa mah liansak pen ding hi hang. Kei ka neu semsem ding. Jesu nang na lian semsem ding, khatvei Topa min phat khawm lai ni. Lian semsem ding. Kei ka neu semsem ding. Jesu lian semsem ding. Kei ka neu semsem ding. I lungdamna zahzah Topa tawh lungdam ko khawm ding hi hang. Topa na letsakna zahzah, amah sangpuina zahzah ah Topa na hong lamsang ding hi. Topa na amah hoihna mu ding, musak ding hi. Tuni Lai Siangtho sim mah bangin ah, i Topa nusia lo a, i Topa dia i dintatnak le Topa eite hong pia ding hi. Jesu lo tawh, Jesu lo tawh eite lawhcinna nei lo ding hi hang. Jesu lo tawh eite gualzawhna mu thei lo ding hi hang. I Topa tawh lungdamna zahzah pulak khawm lai ni. Lungdam ko khawm lai in, kal khat sung hong tonpih, hong ompih Topa tawh lungdam ko in. Jesu nangmah lian pen in, ka nuntakna sung nang lian pen in, ka mabanah nang lian pen in, ka sem ka bawl nang lian pen in, ka zingpai ah nang lian pen in, ci-in Topa tungah ama liatnate pulak khawm ding hi hang. Ama liatnate pulak khawm ding hi hang. Jesu nangmah lian pen ta in. Oh, ka pawlpi sungah nangmah lian pen ta in. Amen. Ka minam sungah nangmah lian pen ta in. Amen. Ka gam uh ah nangmah hong lian pen ta in. Amen. Ka innkuan sungah, ka sep ka bawlna uh ah Jesu nang lian pen ta in. Amen. Nang kong kisam pen uh hi. Amen. Ka deih penpen Jesu nangmah na hi. Nang ompihnate ngai ung Topa. Amen. Nangmah awkhumte zaza nuam ung Topa. Amen. Tuni ciang dong nang ompihna, nang makaihna, phatna le biakpiakna sungah suahtakna, nopna, daihna, damna teng musak zo na man ka nuam uh hi. Amen. Na tate hong hopihpih lai ta in, hong lawng lai ta in. Amen. Kote tawh nong ompihnate hong phawksak ngiat ta in. Amen. A lianbel Jesu nangmah min siangtho kong phat uh hi. Amen. Tuni ah nangma maipha zong thei lo in ah, lauhna dipkuatna tawh hi zongin ah, thonginn sungah omte, zato inn ah omte, damlohna tuamtuam le sepna bawlna hangin hong kihel thei lote, hih mun panin ah Topa, amaute tawh kibangin ah nopna daihnate hih mun panin ah ka puak ngiat uh hi. Amen. Na tate na ompih ta in. Amen. Suahtakna, lungnopna, daihna, damna mimal kim tungah ngahsak ngiat ta in. Amen. Dawimangpa hencipna, dawimangpa khemna sung a awk mite Jesu min a suakta ngiat ta hen. Amen. Damlo khempeuh Jesu lian mah damna ka pulak ngiat uh hi. Amen. Hih mun a omte Topa nangman a kha bil teng honsak inla, ka lungsim ngaihsutnate, ka mitte Topa hong honsak in ah, nangma hoihnate mu thei, ngai thei, za thei, sim thei, lungdam a ko tawntung thei dingin ah Topa, nangma hoihna le hehpihnate ngahsak lai ngiat ta in. Amen. Na ompihna le nangma sathau nilhna mikim tungah ngahsak ngiat ta in. Na hehpihnate phatin, ka neih lai ka hun ka vai khempeuh nangma khutkuak mun ah ap in, nangma tungah lungdam kong thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Amen. Vekpi in ah tu kik ni guai, nakpi takin lungdam hi hang. I Topa hoih lua hi. Halleluiah. Jesu mah lianbel ta hen. I Topa mah lianbel hi. Halleluiah. Khatvei pulak lai ni, Jesu nang na lianbel hi ci ni, thumvei, khat, nih, thum. Jesu nang na lianbel hi. Jesu nang na lianbel hi. Jesu nang na lianbel hi. Amen. I Topa i letsakna zahzah, amah i phawkna zahzah, nang le na innkuan sungah nopna, daihna, suahtakna, lungnop tawldamna Topa in pia ding hi. Halleluiah. I Topa nusia ngei kei in, taisan ngei kei in. Halleluiah. I Bible study a lian a neu thumna sungah bang ci hiam cih leh, Peter mahmah in Jesu i ompihna, Jesu khephung panin ah taikhia in ah, kei ka sep ngei teng mah va sem ning, nga mah va beng ning a cih teh a lawmte pawlkhat in zui mawk hi. Ute naute, i Topa Jesu ompihna lo tawh lawhcinna, nopsakna, suahtakna om ngei lo hi. Jesu kihel lo, Jesu kiang pan paikhia mawk ahih manin ah, zan thapai mihing hanciamna tawh, hanciam in ah, thalawi in ah sem ta leh khat zong man lo, khat zong ngah lo, lawhcing lo, lawhsam cihna hi, ute naute. A thakin a kiphawksak nuam hi hang. Jesu lo tawh kilawhcing thei lo ding hi. Jesu lo tawh kisuakta ngiat lo ding hi. Eite suahtakna, damna, lungnop tawldamna hong pia pen i Topa Jesu ahi hi. Halleluiah. Tua Jesu na phawk nak leh hong lawpsak ding, hong thangahsak ding. Halleluiah. I mai-ah lauh theihna, dipkuat theihna tampi tak om kha mah inteh, tua i Topa mitsuan in hong kalsuansak zo ding hi. Halleluiah. Hong piakkhiasak zo ding hi. Hong lungdamsak zo ding hi. Halleluiah. I khutteng bengsak zo ding hi. Khatvei otna tawh mate, i khutte tum ni ei. Topa pen i lungsim khempeuh, i pilna khempeuh bangci, i thahatna khempeuh tawh ci ngiat. Amen. Tu-in ah i thahatna tawh Topa phat ding hi ta. Na neih zahzah aw tawh na khutte, na thatangte sal inla awngkhia ding hi hang. Amen. Khat, nih, thum. Wow! Amen. Halleluiah, halleluiah. Wow. Pasian min tawh tua bang awng ding hi teh. World Cup min tawh awng lo ding hi teh. Kibang ngiat lo ding hi. Halleluiah. En World Cup khawng a mate, i khut khawng tum leng, sabawi khawng tum dianga i otte pen man nei lo mai thei. I langte na heh mai thei mate. Topa mai-ah awng inla kul lel in. Halleluiah. Na thatangte sal lel in. Topan mi tawh hong kilemsak ding hi. Halleluiah. Hong lungdamsak ding hi. Halleluiah. Nang zong lungdam ngiat ding hi teh. Tuni phatna le biakpiakna hong makai i worship team te, media lamah hong kihel ahi zongin ah, backup te, leader te, musician te, Asia te, Niangtui lamah, counter lamah, kuamah peuh khutbetna tawh pahtawina thupha pia ding hi hang. Amen. Topan thupha hong piaksak inla, khauh tak le nel takin hong zatsak ngiat ta hen. Amau teng hangin ah Pasian tawh nai takin ah hong kizomsak ngiat hi. Amen. Nakpi takin lungdam hi hang. I Topa hoihna pulak lai ni. Upna tawh pulak ngiat ding hi hang. Jesu hangah i damnate pulak ni. Amen. Ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi taksa dam hi. Topa hong piak thuphate dam cih takin a dam hi ci khawm ni. Thum vei. Amen. Upna tawh pulak lel in. Dam lopi mah pulak lel in. Piang nai lopi mah pulak in. A piangsa zong lungdamna tawh upna mah tawh pulak in. Amen. Topan hong lungdamsak ngiat ding hi. Khat, nih, thum. Ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi taksa dam hi. Hong piak thupha khempeuh dam cih takin a dam hi. Khatvei lai. Ka kha dam hi, ka lungsim ngaihsutna dam hi, ka pumpi taksa dam hi. Hong piaksa thupha khempeuh dam cih takin a dam hi. Khatvei lai, ngaih mahmah. Ka kha dam hi, ka lungsim ngaihsutna dam hi, ka pumpi taksa dam hi. Hong piaksa thupha khempeuh dam cih takin a dam hi. Amen. I kizoppih mite zong Topan dam cih takin hong damsak ngiat ta hen. Amen. Maipha ngahpa ka hi hi, ci khawm ni. Khat, nih, thum. Maipha ngahpa ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun hong tung den hi. Khatvei lai. Maipha ngahpa ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun tung den hi. A ngaih penpen maipha ngahte. Maipha ngahpa ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun tung den hi. Amen. July kha i pulaklak thuphate Topan hong musak, hong zeksak, hong simsak hi a guai. Tawmsia. Hei, a zek ziahziah, a sim ziahziah, a tawn ziahziah. Hei, tua dingin a Topan malkim thupha hong pia ngiat ta hen. Topa hong piak thuphate le hong piak lai ding thuphate hangin a Topa lungdam lua ing ci-in a July kha thupha hong piaksa khempeuh i lungdam kohna in a Topa tawh lungdam kohna khatvei pulak ni a ngaih mahmah. Topa aw, lungdam lua ing. Amen. Tua bang tak lungdam ko le Topa nak lungdam di ven. Aw, hih a neucik khat a lungdam thei. A lianzaw pia lai ning i ci ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa lungdam lua ing cici lalin. Na tuah thu, na san thu, na phutkhak, na zakkhak thute hangin ah Topa tawh na lungdamna pulak lalin. Na hehna, na thangpaihna, na khasiatnate koih phot in. Halleluiah. Topa lungdam lua ing na cihcih leh Topa lungdam nang musak toto ding ahi hi. Halleluiah. Nakpi takin lungdam hi hang. Khai leh i bulletin sunga om bangin ah, i vaite pai ni in ah, tua mah in ah maithak muakna i nei nuam a, tuni ZCA pawlpi a khatvei biakpiakna, pawlpi mite tawh kong luina hi ci om leh hehpihna tawh i khutte lam in ah pawlpi mite in thupha hong pai nuam hi ung. Tua ahih manin ah na khutte hong lapsak in. Oh, a nungah khat om ei. Om lai a guai, nih om ei, thum om ei. Hehpihna tawh li. Ei, hehpihna tawh hong dingsak un la mate. Ka laisai honpi khat om hang ei. Dinte kilen nei mate. Niangtui zong dawn khawm ding hi hang. Hehpihna tawh hong dingsak un la. Tuni Pasian kammal hong gen ding siapa Sia David zong dingsak in ah, amaute mai-ah mate, amaute lamah i khutte zan in ah deihsakna le itna tak tawh thupha pai ding. Hehpihna tawh hong dingsak sin vua le i nute zong mate, tawh khut lam khempeuh, khut lam khempeuh hong dingsak vo. Ko thupha hong pai ding hi ung ei mate. I khutte zan ni le khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Khatvei lai. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Khatvei lai, tawpna ngaih mahmah. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen. Nakpi takin lungdam hi hang. Tuni nong paina hehpihna tawh na tu kik un. Tuni nong paina hang un ah Topan amah sungah nuam a sa semsem, a khum semsem. Hei, hih munah nong tutna, nong tunna pen a mun man ahih lam Topan phawksak ngiat ta hen. A kianga ten na hopih a lawm aw, lamkhial hi kei teh, na mun man hi na ci aw. Mun man hi mawk na hi ve. Amen. Pasian thu sungah, hei, i tun nak le i mun a man ngiat. Amen. Pawlkhatte bel lawmte zot man maw, mumang tai maw, hi zong mate. Lamkhial ang tung mai thei. A lamkhial hi lo teh, Topan hong puak hi. Halleluiah. Topan itna in hong ban lua hi cih pen a thakin a kiphawksak nuam hi hang. Tu-in ah i naupangte tung nai a, tung